choro papilo, non lason akesung ahut arnam petem arnam apor do sitame kevang apot alanglitum aphan choro pilo, nelitum aphan korte nelitum aphan nangji. Nelitum akesung abangke alangli Hanse hem a-oso Hongita Hansepi kesung keso chiklo jon throksi nerkep kepangji, TV tong man pine, pi tong man pine thekthedetlo. Lason athak ilitum along nangkarjapdun thip ilitum Sar Mohon Tisso alangli dorde kuphe nangcherapnon lapen non kevang kelang tame amsasi nangcherapnonpo pusi pulo. Lapen CM sir nangchechaklo, memetik ke CM sir nanglangdunpo nangrapdunpo pusi nangchechaklo. Lapensi medical vanlo, pini men medical vanlo, pini men pachinilo, non doctor atum nanglangbomlo, la memetik ma nangcherappo CM sir, Doctor Tuliram Ronghang aning keme pen keso pen, alangli nangkerapdun kesung along nangkarjapdun thip apot alangli CM sir Doctor Tuliram Ronghang pen choro papilo, ining aklong pen ining aklong pen kangsam ining thir et klar et klar chen pen CM sir Doctor Tuliram Ronghang pen tame choro papilo lapen Sar Mohon Sing Tisso pen tame son rong rup kesung keboi along monit akesung keso pen along nangkarjapdun thip tame alangliphan tame Sar Mohon Tisso pen tame choro papilo. Lapen nelitum Disama havar kesung thektik do lapen nelitum akesung along alangli nangkarjapdun thip aphong aphong lason nangkarjapdun thip apot Team Karbi Anglong aphan tame nelitum ahin pen ma Disama neli men Tara Sing Ingti Team Karbi Anglong pen tame alanglitum aphan choro papilo, nelitum ahin pen mate neli ning aklong pen alanglitum aphan choro pilo, Sar Doctor Tuliram Ronghang aphan tame neli lamthe sing. Chok than ma. Aphrangsi neli men ke Rosna Beypi. Neli rong ke Sarman Hanse Disama nongtu. Mane pedap adap aphrang kesung ajoine pen le he. Kehato tangka kave ajoine pen amatsi alangli Dara Sing Ingti hem si damlo. Koson pen kopu pen abidi lo ma, keso ta, mane chelangji anta chelanglo, ehem pen ahormu hortar anta mane chepadat laplo, kachelangji akhoros avedetlo, apotsi matha dinglo, koson ma laho, pu abidi lo, lasi alangli Dara Sing Ingti hem si dam pensi, nanglitum isi abidi ajat pen eta kethe keding along nangjapon tha, kecherap nangchohangdunlang, pu alam le he. Akecherap nangchohangdunlang, kachelangji avarsai aphan avedetlo pusi, pu alangli Dara Sing Ingti abangsi, Sar hala Mohon Tisso aphansi ako phone call pensi, amatsi kechingkilo, chethanlo, amatsi koson koson bo, o keso kepangji kachelang apini aphan te o pavanoi pusi ke ako hem chevang pensi ako keso aphan chepon. Lasi hadak pen kevang setame alangli hala Sar Mohon Tisso abang ta mane tangka nangpidunlo he. Hem pen ta 1 toka ta chevan mo ave, kachetherak, kachejinso kedo akahini pinak apotlo. Lasi Sar Mohon Tisso abang nangpilo, laso atangka apot an abang ke non ladak kopima kenam nangji, kopima anta khoros etlo. Lasi ako non iphrang ako keso kepamejilang aphan ke Sar Doctor Tuliram Ronghang setame, mo keso memetik an ke nanglangdun jangni, mepamedun nangji pusi, mane neli ning anat pen ta Sar aphan ta ining chorolo, ining kangsam pen akardom pilo, apotsi anso ako nirap thu nanglang pu alam lo ti. Apotsi, o memetik ke nangrapdunpo pusi, ining chorolo, ining aklong pen ta ining kangsamlo. Chelangji avarsai avedetlo, mane ansose ili Karbi atum aphan, mane kachinghon, ansose kerap nangji kesung keboi atum aphan ta ako alangli Sar Doctor Tuliram Ronghang ke pini son mobile along pen ta thekdun longbomlo, akesung adon adon dampo, humri dampo, kesung atum aphan rap-o pu amatsi ahoklo, neli ta therak thekthedetlo, kesung ajoinelo. Apotsi non nirappo pulo, ning aronglo, ning chethelo, ning chingsamlo, la Sar Mohon Tisso aphan ta pen Doctor Tuliram Ronghang aphan setame. Pen la-ansi lamthe ta. Keso abang ke nesopi, Hongita Hansepi. Hongita Hansepi. Hongita. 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 Hongita Hansepi. Arta abang ke kenelo 17 bosor lo. Anke chok keso mane kepangji. Anke non abang TV tong longthulo, gini pini dam un-e, cho un-e, jun un-e. An ta choche, an choche ta pinilo. Achiding olo, mane pu an achit open po anke lang pensi lapusi chochot junchot an vet chola sap achethe chiring o. Nodin dosi bak dolo kechoche lok ta. Laso keso chiklo jon throksi ke bak dopo ne pini bon. Athema jak di keding keding len le he. Laso dak si pu chi Karbi aron ason si chelang ponbom, chelang ponbom le he. Hala hem hormu hortar son soni chepangreng ponbom ra chejor ponbom chepalar ponbomlo. Amatsi la non dak Medical along kechevanji aphan kha khoros avedetlo ti. Lasi CEM pen chenglok nanglitum la local MAC sita. Oh. Mat. Mane la Sir Mohon Tisso aphan lo, anpen Sir la Doctor Tuliram Ronghang aphan lo. Kecherap kechohang kangtung ke ining aklong pen, ining kangsam pen irap vek nangji pulo. Si nelitum ke abar sai sa avedetlo. Oh, mane pedap kevang pini ahut ta pini lo tangka ke nepi ke nepidunlo. Nelitum adap aphrang neli dak alangli sir la keba Darasing Tilong dam pensi he. Darasing Tilong dam pensi ke pu Mohon Tisso pen chingki chethansi. Lasi pu irapdunlo, tangka ta irapdunlo, ke laso dak kevang aphan si jikunu anta bang nangkhorchadunlo, ilangpiklo, si ning karonglo, ning kangsamlo. Si ako non alangli hala Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame memetik angbong ke nerap vek nangji pu alamlo.